Kegiatan sunatan massal gratis nang dilaksanakan pemerintah Kota Banjarmasin dalam peringatan Hari Anak Nasional ke-23 ini mendapat tanggapan dari warga nang sangat berterima kasih dengan adanya sunatan massal gratis di wayah kakanakan libur sekolah. Kegiatan sunatan massal gratis nang dilaksanakan pemerintah Kota Banjarmasin dalam peringatan Hari Anak Nasional ke-23 diulah kayuh baimbai Balai Kota Jalan RE Martadinata, Banjarmasin Tengah, baisukan Senin 10 Juli 2023 mendapat tanggapan dari warga. Muhammad Wahyudi, warga Simpang Anim, Banjarmasin Barat, wayah ditakuni Prima TV, sangat berterima kasih dengan adanya sunatan massal gratis dan bertepatan wayah kakanakan libur sekolah, sehingga kakanakan nang besunat bisa beristirahat untuk proses penyembuhan. Muhammad Wahyudi menyatakan sangat bersyukur lantaran anaknya kada hanya besunat gratis, tapi mendapatkan pula obat-obatan dari tenaga kesehatan. Merasa senang juga bisa menjalankan sunnah, karena kan dalam Islam juga diharuskan untuk berzakat. Selagi pula juga untuk masyarakat yang kayak kami ini kan lebih ini juga meringankan untuk berhitannya gitu. Inggih. Sebelumnya ini ada penyampaian juga dari setiap kecamatan, Pak, ke bubuhan pian nih, Pak? Ini ada penyampaian juga dari setiap kecamatan. Jadi, apa itu bisa menyeluruh lah gitu per kecamatan masing-masing untuk disampaikan. Nggih. Ada obat yang diberikan, jadi setelah disunat itu, apa, bisa dikonsumsi selama 3 hari gitu. Karena ada apa, kayak ada, mungkin ada perih sedikit lah. Jadi obatnya itu bisa untuk meringankan, menghilangkan rasa perihnya. Ini anak pian sudah sekolah, Pak? Ini sudah sekolah, Inggih. Kecil. Jadi kesempatan memang di hari libur nih dimanfaatkan, Pak, lah. Kesempatan juga untuk di hari libur bisa bersunat begitu. Sementara itu, Rafael Kurniawan, peserta sunatan, mengaku sempat gugup namun dialihkan dengan bermain game sehingga proses besunatnya kada karasaan. Warga Jalan Pelamboyan, Banjarmasin Utara ini memadahkan keinginannya besunat lantaran banyak kakawanannya nang sudah besunat wan pelaksanaannya bertepatan wayah libur sekolah. Namanya siapa, Ding? Rafael, inggih. Warga mana nih? Orang mana? Jalan Pelamboyan. Jalan Pelamboyan. Ding, nih gimana tadi proses sunatnya? Sempet deg-degan kah atau apa mungkin nih? Atau biasa aja? Tadi dapat apa aja dari setelah disunat, dapat apa aja tadi? Iya. Sama snack ya. Iya. Obat juga dikasih ya tadi ya? Ini masih liburan sekolah ya? Jadi nanti setelah masuk sekolah sudah sembuh ya? Iya, oke. Ini kenapa jadi berani sunat kayak hari ini ikut?